Өйдөк үнен эфирге сахасыра информационны бирини көрөгөт студияга Любовь Гоголева лебин бучаска. Аммар оюнугар ууттан эмсе калаябы жон жетигер көхөр улуустарга сөргөтүү элелер айтетим нактык бараллар. Сахаплем холбоук быйыл 437 тонна үйдү соготуп калыр сурукта Ахманыхан аны 2 сайылы көлөлөттү. Бэ жылытыгар табатаяны сайдыны мектелир. Таттатага жарыктаг болуу кинин үйү биле Анюта фотосалонуна сүрүнкөмө болду. Ленске районугар ухук илин уонна бүтүн дойду экономикатын тирага оңуллар. Бу тугунан Ленске районугар сыры кемигер биһиги телеканал бытыгар интервьюга Айсен Николаев этте. Ол курдук районга неп газ промышленна хатетимнеактык сайдар, бу үле дойду экономикатыгар чакчы солталаах, жон сергеологор үтүү жайылаах. Айсен Николаев промышленна районнарга үле кемигер бөдөн терилтелер салаячыларын, бересте бителлерин кытта хаятарда көрсөрүн белетете. Бу сырыга кене Сургут нефтегаз компания салалтатынын жылабой кепсети ытта. Билигин сааска халанга мисал абит улустарга тымны түхөнинине чөлүгер түхери үлетин түмүктүр соруп турар. Аммага бу үлетигин быспакка ытыллар, ол курдук өрүмүн рахырды үлелере кемигер ытыллан билигин ууттан мисал абит район улок докторун сеттуун агыз бырыгына жейлергер кирдилер. Халан утуттан күскем сагалабыт аммалуғын лақтақтыра сасқыттан сағалан көргөмінен субботниктарға тақсаны рахырды, уғы барбыт жерлерге өрімен үлелерін ұттылар. Маныға уттан амсағалабыттарға көрілібіт көмі қарчы кәмігер бәрілілен лақтақтыр қыстыққа бару кәрете бәлем болулар. Ол күрдік уттан амсағалабыт 605 ұлус лақтаға дойду қағанатыттан кәлбіт көмі қарчысын тұтта. Етейінді бүгіндерге 209 әбейіс пейхекі кейбіт уттан амсағалабытшы республикаттың көрілібіт көмі қарчытын ұланылырыр. Оттан усына район 5 миллион тоғын тыхынча, оны то қаз бидді кейбітер берен жонур бұд оттан білеген бұл қалыр қалбыт күндерге отделкаларын, краскаларын, маскаларын көндеріндер кістікі күске білімдіне хажалар дейханады. Оны то бүйінгі тұрғынан болағына ұлу сүрдінен әтті онағыз бұрыған кейі жетер керен олар, ол күрдік абаға, сатағай, онына мәндеген әлектері полностью жерлері кейділер дейханады. Промкомнат селенетен лақтағы Ильяр Темев қалан ұта балысқандық кәлетігер жеті күреті қағата күскем сағалабыда. Сайынғы сылас күндері баттаға күрді өрімен үлетін дүбіктен ұл білген жетігер кейрен оларар. Федералды қатшы көлі қата күстікі кейрі болды ұтты. Бұл республикаға ұрыған салтатығар мақтанабын. Инекеден ұл Келбетин адатыгер дейін еті солу Аматта нефти базаға дылы платина құдық оңыру ұтығар тұрғысар кейіп әпілу әвет дейбін. Үддетен оны көлір бала бетонын атан. Ол өт линияларғар әме үгіз қарамнену да харбыда. Маныға тұстақ тарылтылы әттері сақылы соғаңыруға түйіндері күндістері үлелетілер. Ол күрді көпсе 6 километр ұсталақ өт линиятығар чөлігер түхәрі үлеті барды. Ну вот благодаря нашим мастерам, мы закончили вот эти аварийно-восстановительные работы в кратчайшие сроки. То есть, ну вот буквально месяц, наверное, месяца полтора все это дело у нас заняло. У нас были проблемы с материалом, да, материал. Ну вот я вот хотел бы поблагодарить центральные сети за то, что так оперативно сработали и предоставили нам материал с Нижнего Бестяха. Мы получили. Тон энергетиктер күскөлү лекилер сахатилу комнары кытта тенге. Потом тоо дейте кабыллагана муз тоо бара столбан эти опыт опорные столбаларын бартын сулар дайди. У ымыйын 12 тер түспите, ол кенте аяк кунат келендер киндер үлелебитен бар бүттара. Тон ыгыгынына опыт колбан бута. Республиканың муниципальный солталақ сол участоктарға аджаны кәхіні әме тасыбыда. Улысқы сәтті муниципальный сол барыттан төрдім сағалайыда. Мандаме өрменелері тегін бұспаққа ұтылынылар. Солдар бұдын полностью восстановы ғынды бұтеханады. Атак бұл ұқалын аспыдың кәнеттен бірімінің солдары беге 10 күні егер 5-5 күн мұппыт. Бұқырдық аммал ұғынлақты ақтыра терябіт қалғаны тұратыға салғы тұлық бар қақтырын ұран-тұран үләлелілер. Күнтің күнгенан Амматтан Тамарис Митайына Михаил Мұшанов.
Сахасыргар уонтуту юрбахар омайар, бутухунан ықсалла бұғымайгы министерстеветін прес луыс пата хитнерер. Нюрба онна сунтар улустарыгар бахары утары оқсухар анал режим бігергенен турар, бо районнарга суққан әргетче жүгурсты болоқтынан турар. Негеленелеқ бұннарга олоқты оқторға күттал суға абад. Итенна юр сығандығыларын департамина алдан ерінгері ленске мейірне лөхме уыс майя районнаргар бахар кәмәті мүктемметін сырдатар, манна гүшардақ түйен бахар турар түрете суақ. Төһөдә халлан күйүңгүтүйдәр сайлыктарга үлетигинес сахаплем холбогук бу сайын 2 сиринен 260 тан такса хоргор мостага сайлатта. Итинтен улхан аңара 100 хатын тагар бар зерновой сайлыкка бар билеген гынник сыптар күнгә 1600 киле үтүгән жукускайдагы собок кыталлар. Бу сайнар дактак болан мечирең нәгате онон күнгә бирына хортотунан 10 килени берер ден гынник сыптар кепсиллер. Дагатан әйтте ка сахаплем холбогук бу сылга 337 тонна үрүңилгени соготоп калыр суруктаг мантан бүгүнгү күнгө 300 тоннатын толорун олорор. Ламатын яй толорун хебит, сорог ибитигар сүз сүрбели бирген толор бупут. Билим була бу сентябрга 4 тонна 900 бион булан нахпут. Оны ме толорор булан нахпут билигин бу күйөт даярка бар, бары 37-ли 36-лы дагы жүйдөбүт. Баннар әлбәк квартиралақ мас жейіне тылғыға ес қарчыны берен сағалатылар. Мас жеп онда тұғар хаты энергені көғілі үрініттен баннары субсидиялыр болуқтыра. Бұ чапчеті бан бігергенмет ставқатын 5 бірғынын сабыға, ола бетер ставқа 10-12 бірғынтан үрдік болуы суықтақ. Бастығы кредиттерін омно берен сағалатылар, ослуы бұғытынан жейлері тұстағы соғыттыр топпыт болуқтақтар, бұ көрің ипотеканы қылғыз кәміне тұрғыдан көріқтірі. Жокуска коракка туймада саллатра үйдөбүнүк болосатыгар жоппон халабыржыттарын утары онна 2 анды дутага сери түмүктемите. Сеттон үхүс сылын белитетилер. Сага сериттен бу сериге 6 тыгынча кеңирилибитан мантан 15 сери тыгынча төттүрүтөрөбүт сиригер төннүбүтэ. Белитен этте хасери толонугар эле холок тугар олоктурун толу курбут саллаттар аттарын үйөтүтөн жокускайга 2 тыгынча 15 саллакка бу туймада саллата үйдөбүнүк комплекси халыбыта. Бу стеллаларга жокускайтан ыңырылган барбыт сүрбө тыгынча тақса саллата ата кыгыл көмүздүйүнан сурулугута. Бу митимитигер беге жери онна тыл бичрана кытындылар, кора толоктокторо, кийин кора тылжыттара. Мине дияк тустак пын жакшы даганы бу ага көлөнө бар болан киндер сериге кыяннар беге эле колокко олор буппут хетте он үч сыла болла. Билден турар белгин эдер көлөнө эмие кандык баар түгөнгө бэбит ие дойду бутун көмүскүргө берен болуктактар. Бүгүнгү күнгө эле улукка каз бийдибит туйгунук үлелен этерге тойдойду бутун республика бутун сайындар ыктаакпыт беги эринебит беги эдер ичаппытыгар тоже такка киндери беги үйрөтектеакпыт така яктаакпыт. Жокуска кура тетенден юрбол өхмө үйрөнөөчүлөрү төрөпүттере бүтүн Россиядагы амарак сана акциятын бир кихи курдугойөтүлөр. Үтүө санааланыга тугуланмы Тулахан Брайыгы Саха Сергер Карыскал фонду көгөлүр. Будриң солталаак акцияга кыттар боллактарына үйрөнөөчүлөр кылаагынан учуталга бир себепке жөрбөтүн белектейлер Антон Ордубут карчыларын доробияларынан каачактаа коголорго көмүлөлөр. Амарак санааланы тарыхына былырын республикага ан бастан ыдылан түз сүстөн такса окуттыспыта комуллугу түбүнөн инбелий тогого аппараты тиен албыттыра. Быйыл тыгынчаттан такса үйрөнөөчү онну төрөппүт тустагы акцияны ийле кабанылан ким төхөнүк ыярынан көмүлөштү. Акция ынырык септех тогодетеха ыалжар оголорго жетесок оголорго инвалидтарга көмүлөхөбүт. Былырын биге кылаагынан агыс тыгынча соковай хомуй буппут. Быйыл биге хочуну же хомуй буппут. Жакускага кехүс-үхүс микрорайонга күтүүлө хаби кластары рыйдылар. Токсус корпус 8 этегер ото түхүс аскола алын кластары көхөн кирдилер. Кора жалта тайби хостору атыласта, нугопсая агыс класска 200 жордон ого үйрөнүйга. Сотору кеминен 200-үхүс микрорайонга саңа скола этенне ого сааттар уляга кирехтере, кийин коракка үйрөнөр местен элбетиге үлө салганнар, ол курду быйыл үйрөк салалтата жакускага опсая 5500 саңа үйрөнөр местене дагарда. Это ты сейчас школа ходил, прикис 202 га. Вот специально мы на манна кахан кэрю питер бу айыг хатар лыхтах, он из сабира школа лыхтах. Тут бы дополнительно манна класса лыхтан ха юрюлях. Тер питер габарлар гор удобнай. Оголором бу юрюлер гар баран хан халара, нара оғақ дейлер гар тептер бэра хиджалдар гар на ха удобнай.
Айлға қаратын үйететен кейін қоракқа первозданная Россия ден Иркутскайдағы не кампаниятын өйе бүлінен қартысқанан бұстапқа алынна. Манна қас бір дейілі Россия илғатын ұратытын кереттен чөл тулалы рейгетін қайдақ барынан көрдірер, бұстапқа сүрін сұруға айлға қарыстабылығар туғыланар. Тәриетші фотограф Сергей Горшков бұл бұстапқаға нан тұғын қартысқаны бейтет албыт, манна Арктикаттан Кавказка, Камчаткаттан Карелияға дере керек өстілі ақсердер қабылынылар. Олар орталарға руон үлі сақасерін фотографтарын кейінен, бұстапқаны Россия мен История музейі қабылаған айын сүрбе үскүнігер дере босқа кейден көрек қосып. Бұл бұстапқаны бұлырын ақсынегі Москва қорыққа арылы бұта. РГО, Министерство природы и экологии России көгіләгінен. Оны бұл Дальний Востокқа, бігі қорапыты, Дюкускайға бұл бұстапқа детейен келді. Ол ген айылғаны таптыр, хөбілір, ғалдар жоны бұл бұстапқаны күтті кәлін білсен, көрін, сыналан ден өнерабын. Бәе жылатын арынан үлелен бағылағы жоңғы негелене жіріктақ болудың кейіне сүрін терек болар. Манны канал программа көмөтінен фотосалон арен үлелетер чағыны предпринимательгі бігігі тататаға корреспондемы цырытта. Кыз оғыра барыта кукуланан сөбілені оңыр. Лиана Григорьева ұра бағасына ұстыбыт кукулаларын жетін, әбәлі әғәті түрәуіт күнігер бәліқтен үйірді бүттір. Үсі тәстәк толыру қатшылылық, мебеллік, тұпсағы көстілік жиға Лиана кукулалары үйірі көте олық сұй бұттар. Бұ кукула жетінен мен подругалар бұн ең күттен ячуын. Оны сөбәем оң ячуын. Онтан ұлат таққына бұ кукула жетінен оң ябап болар болаған дейін ұтшуғына қайығыны кемгер бәліқтегін дұу әбетер бұманына кергел күддің жәз жағын дұ. Кергел ғына үлчі әджеғам. Маннық онна да атын ара сувенирдары индивидуальный предприниматель Александр Новиков лазер отынан бұғарстан оқ конғырыр. Александр 2-тіхінші 10 сылдаққа жарықтақ болу кейін өйе бүлінен қардысқа бешәттер салуыны үлілетін сағалыр. Келін әбі аппараттара тұлыған өңі оңырыр қайысқатын кенетер, ол құрдық баңырдары ұлысқа кенер әтерілтеті бешәттер. Етен ара суаттақ көстәқ реклама шейттарын, тәрілтелер аттарын, суолларын оңырыр. Юбилейдарға қолысқа картина үйін заказтачылар. Ану кендер бәрін хәлейдерін ұлан барам бұт қолы бұр. Сақылы жон тағынсқа ең кәдіпден барам бұт қолы сұт бәшетті әнен бері әтші бұт. Онына күйін қолы бұр тері ремонт ең болды аны фатағы бой еген заказылар жөндір. Онына мен бәрін қалтысқалары нейін қайықтырын өтіп қолы бұр. Елі қоғығар мультик тұқтырын гейеройдарын ең распечатқалаты Анюта фотосалон төһөдө түөт үлэһиттээх жогус терилтеби оллорун уран таһарар продукцияда эгелгетинен эриэккеһинен ону үрдү качыстыбылаагынан биһиренер эдер айыр үлэһиттер инникитин өссө саңа хайыскалары тобуларга жулуһаллар Парасковияда Таринова Василина Кентьев Саха телевидениете таатта Участтагы сакалсон умут этенник сетегилеак үлөбүрак күнүн баарабын аныгыска эфирдерге көрсөк